Хьажа, АллахӀ ТаӀала еш дийнахь, хӀара дуьнен тӀехь мел болу бусалба нахана, цу керста наха керла низамаш ду вайна хьадуьйцуш. Демократи бохуш. Ва хӀара низамаш, зударийн бакъо, берийн бакъо, акхарошийн бакъо бохуш. Аьлча керла хьукмаш хьадохуш ду цара. Зудий, стаг цхьатерра ду бохуш. Зудий, стаг цхьатерра дац. И шиъ цхьатерра цхьаллиг цхьана агӀор хуьлийла а яц. Шаьш шина кхолламца и бохург дац, зуда цхьа дӀататта езаш ю, цуьнан мах бац бохург дац иза. И зуда и вайн нана а ю, вайн йиша а ю, вайн йоӀ а ю. ХӀусамнана а ю, цуьнан сий а ду, цуьнан пусар а ду. Цуьнан сий деш хилар гойту и дӀакъовлало бохург. Цуьнан сий деш хилар гойту и къайлаяьлла бохург. Цуьнан сий деш дацахь, хьайна ма тов лела хьо. Сарахь чу йогӀур ю, я хьайна луъучу хенахь чу йогӀур ю хьо, эр дара ахь, цуьнга сий деш дацахьара муххале а. Цуьнан сий деш хилар гойту махьрам воцуш дӀа ма гӀо бохург. ХӀунда? Хьо гӀийла ю, хьуна тӀе цхьа хӀума Ӏотталахь. Хьуна гӀо дан цхьа а вац, цундела ма яла ара ваша я кӀант, я да, я цӀийнда, я деваша цхьаъ воцуш ма яла ара бохург хӀун ду? Хьан сий лардеш муххале ду и хӀума. И ду цуьнан маьӀна. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, АллахӀна хаа ма хаьа, шен лайна хӀун дика ду, хӀун вон ду а. Иза цӀена ду, и дика ду. И зуда, и сий ду эцу стеган, ден, кӀентан, вешин, цӀийнден, девешин, деден. Церан массеран сий ду иза. Цундела эцу божаршин сий лардеш а ду и зудчун сий лардар. Эцу зудчун сий дӀадалар божаршин сий дӀадалар ду. Амма шарӀо лардеш ду и шадолу сий. Амма цу керстанаха вайна шайн боьха хьукмаш хьачудахь. Эцу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зудчун жоп а делла. Масала, шуна хан йогӀу аьлла цо, ламаз ца деш, марха ца кхобуш, шу Ӏибадатехь ду гӀийла аьлла цо. Зудчун ламаз ца деш хан йогӀу, тӀаьхьа доцуш. Вуьшта ламаз ца дича керста хуьлуш ву, амма зудчун хан йогӀу и ламаз ца деш. Фард ду марха, амма зудчун хан йогӀу и фард цо кхаба ца дезаш. Цо хӀун гойту? Ӏибадат тӀехь и гӀийла ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и стаг, зуда цхьатерра хуьлийла дац, ахь мел чӀогӀа баьхча а, Адам, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала латтах кхоьллина ву, ткъа Хьава, Ӏалайхассалам, АллахӀ Дала цуьнан пӀенданах, жижигах кхоьллина ю. Цаьршинна бух шиъ ма хуьлу тӀаккха, и шиъ цхьатерра хуьлийла яц. И шиъ цхьаллиг цхьана агӀор цхьатерра хуьлийла яц. ДегӀаца а дац и шиъ цхьатерра. Куц-кепаца а дац и шиъ цхьатерра. Цундела и шиъ цхьатерра ду бахар АллахӀан дуьхьал къамел ду иза. Ткъа цу керстанаха вайна керла хӀумаш хьа а дохуш, хӀара хьукмаш даха дезаш ю бохуша, бусалба массо а нахана юкъа теттина бевлла уьш. Бусалба нахана хӀинца хаа а ца хаьа, шаьш цу юкъара арабовла безий дукхахболчарна. Я муха арабовла беза кхета а ца кхета уьш. Амма шадерриге атта ду. Хьо бусалба валахь, хьо шарӀан тӀе воьду, кхидӀа долу хӀуманна массарна букъ туху ахь. ШарӀан тӀе воьрзу хьо, кхидӀа долу массо а хӀуманна букъ туху ахь. Цхьа а харжамашка ца воьду хьо. Цхьа а харжамаш ца бо ахь. Цхьа а тӀагӀутан балха ца воьду хьо. Уггар лахарниг.